Aqdui ha yawshaq deuq maeqhu-aq, uqshawq turlar nar-aq, ngar aqjeq mr-awr nae dzaqpaq nga laer sharnoeq-eu maqngeur nar-aq, noeq maqdov nya arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqcawq pyurshuir jav-eu tsawrhaq lawnmr-aq, uqshawq turlar nar-aq, ngar aqgar ir paq nga, dawqdae aqgar gha ir paq nga, aqjeq dzaqpaq nga laer sharnoeq-eu maqngeur nar-aq, aqdui ha yawshaq yaf lof-aer maqnoeq-a arlawq. Aernar teumirnae, pyurshuir jav-eu tsawrhaq nuisar of-awr laqkhaq taef-aer caer nya mae laer ngar aer-eu maqngeur. Noeqshaq-eu jav mae arlawq. Pyurshuir jav-eu nga laer-aq, laqkhaq caer nya-eu nuisar of nya-eu taef-aer maqngeur-a lawq. Yawqha-euq gharduq yawqha bawqtov tov mae. Teumirnae aqdui yawshaq deuq mar dzaeq arlawq. Ngar aqjeq mr-awr nae dzaqpaq nga, uqshawq turlar nar ngar haw aqjeq naeq-aer dzaqpaq nga, aqgar ir paq nga, ghaqmanr aqgar manr ir paq nga, aqsurghaq aqjeq bimr-eu aqjeq bimawr dzaq-eu dzawr nga, haeq laer heulof-aer haw ir ma arlawq. Aernar teumirnae ghaq bif mawf mir-a. Arlawq, iqnan ngar miqtuq arlawq, กาแฟ yar mof le-euq ma haeq. Arlawq, กาแฟ yar mof le-euq ma. Maqmof nar maqya dzaq. Arlawq, maqmof nar arsiq-awq maqmuiq lar. Teumirnae กาแฟ yar mof le ma arlawq. Maqmof jir-aq siq. Teumirnae aqdui ha maqmr-eu tsawrhaq maqya dzaq nae maqngeur nmr-aq, mr-eu tsawrhaq yadzaq yadawr mae arlawq. Mrsaq nar-aq, dzaq-eu yawsar mr dzer arlawq. Mrsar nar-aq, dzaq-eu yawsaq mr dzer. Aermawf-eu nar-aq, mr ngae shaq shaq-aer mr-eu deuq-aq, dzaq ngae yawmyaf jav-awr arlawq. Mr ngae yawsar sar laer mr-eu deuq-aq, dzaq-eu maqjav dzer. Aernar teumirnae aqkar dawqdaq jav-eu lof-aer ngeur mae arlawq. Mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr taef-a laer maqngeur nar-aq, mr ngae maqya dzaq khawf ngae maqya dawr-a laer, guiqlanq maqbif-a arlawq. Aernar teumirnae heulof-aer mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr arlawq. Yuf ngae yuf tmq-awr, uir ngae laqkhaq tiq tser uir byawq-awr nae, shaq-eu maqaer, sar-eu maqaer arlawq, yawqghaq navluf tiqkawv mae de. Aernar teumirnae shaq-eu deuq-eu gharduq-aq, daefzir bawqtov tov-eu yawshaq nya arlawq. Pyurshuir jav-awr smrmuiq-eu irkanr lafkhoer daefle-euq deuq-aq, ngar pyurshuir jav-eu mirnae laer aqdui ha daefzir lafkhoer teunav nav-aer bawqtov tov-eu maqloq-a arlawq. Pyurshuir pawdzer dzaq-anr tafler nae maqaer, nymr irkanr pawdzer dzaq-anr nae tafler nae maqaer arlawq. Aerkhawf ni aqdui yawshaq deuq nar-aq, heutiv-anr nae daef davlaf-eu mirnae, ngar aqjox-aer nymr tiq nymr ya tsov paq nga, ngar aqjeq ya mr dzaq paq nga, iqnan yamawr maqmawr-ir nar maqya dzaq, iqnan maqmr-ir nar maqya dzaq mirnae arlawq, aqyawf ngae nan mr aqyawf ngae aqdzaq lof-eu khawf guiqlanq mir-a laer aqlaqkhaq yanoeq tser-awr nuisar za of nya mae arlawq. Aernar teumirnae, aergaq aqyuif aqnyir-or, ngar miqtmq ghaq bif-eu heu arlawq, ngar khawf yar mr-aer jawrle arlawq. Aernar teumirnae ghaqnaq naq-eu lafkhoer heulof-aer ghaq parbi heu jeq pyeuf ma de arlawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqghaq navluf-anr laqkhaq caer caer, yawqha mr-eu gar-anr nuikhanr shir-awr, yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr shir-awr nae, yawqha loq-eu jeq-anr baenae yanya ni gharduq arlawq ya laedzae ngar laer aernaeq mawf mir-a de arlawq. Pyurshuir jav-eu tsawrhaq-awq ni, irsaq maqsaq le nya-eu laer maqngeur-a. Yawqha saqtiq maqtaq nar de arlawq. Yawqha saqtiq maqtaq, saqtiq taq-awr maqdaef arlawq. Yawqha pyurshuir yufdzaeq yufkawv maqsar noeq nya nar arlawq. Ircuf nar-aq irmaer baw-eu mirnae arlawq. Pyurshuir nar irmaer maqbaw-a arlawq. Yawqha maqpov lanq nar tiqbaf tiqgar laflar har maqya arlawq. Aernar teumirnae, yawqha saqtiq taq-awr nae maqzmq nar de arlawq. Irsaq maqsaq le nya-eu maqngeur-a. Yawqha maqsar noeq nar. Aernar teumirnae, smrmuiq deuq-awq yawqha gharduq yawqha bawqtov tov mae arlawq. Irsaq deuq-awq yawqha gharduq yawqha bawqtov tov mae. Aernar teumirnae, aqyawf nan aqyawf khanqlanr-eu jav mae arlawq tsawrhaq yaq. Aernar teumirnae yawqghaq navluf maqbeugar-a de arlawq tiqkawv mae. Aerkhawf irsaq saq-eu deuq lawnmr aqsaq dzaeq taef-a arlawq. Daefzir pawdzer dzaq-anr tafler nae arlawq. Aqjeq mirnae aernar shaq-eu laer, tsawrmyanr dov-awr shaq-eu laer, dov terdov-eu mirnae lawr la. Teumirnae smrmuiq deuq-aq arcuiv maqgar dzaeq taef-a arlawq. Muiq-eu laer pyur jav-eu laer, tsawrmyanr dov-eu mirnae. Aernar teumirnae yawqghaq navluf-anr tiqkawv mir-a laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Teumirnae jeq maqngar nawmaf khawf ghaq yur de arlawq. Heulof-aer yamr dzaq mae mirtsaq khoertav yawdaef daef-a. Mirnae daefle ngae mae, smrmuiq muiq muiq-aer maqdaef le-euq mirnae arlawq tiqghaq-iq daefle ngae nae tiqjeq maqanr tiqjeq maqjav ni daefle-euq lof-aer, aqdui ha khawfni yawqha yawqha mr-awr yawqha yawqha ความสามารถ yawqha nae laedzae-eu lafkhoer, yawqghaq navluf javlar-euq mae arlawq. Yawqha yaq-anr dzoeqbir bir-eu, yawqha yaq-anr mirtsaq birnaeq nya-eu, pyurshuir birnaeq nya-eu, irkanr tsovnaeq nya-eu teu-aq arlawq. Yawqha laedzae-eu mirnae yawqha yaq-anr heulof-aer janrnaeq nya-euq mae arlawq. Maqngeur lawnmr daefle ngae nae tiqghaq pyurshuir jav jav-aer maqdaef le-a arlawq. Aqcawq ha aqda aqma nae dzoeqbir bir taq-awr nae, pyurshuir jav-eu lafkhoer nymrshawr dzoer-anr daefle-euq maqngeur nar arlawq. Aernar teumirnae, heulof-aer daefle-euq yaq deuq lawnmr guiqlanq huiq taef-a arlawq. Hawr nae aqdui ha Aqgeu tiv-anr gha daefle law hawr-eu khawfni guiqlanq huiq mae arlawq. Aqjeq mirnae nar dzawgeuf duq ghawqmyani jav-a de arlawq. Nar teumirnae maqsaq-eu yaqnyir tsawrshar maqdzawr-a jeq arlawq. De, arlawq aernar teumirnae huqbaq saq-anr nanba sar-euq-aq muiqdzaeq mae arlawq. Aernar teumirnae-euq huqbaq saq-anr nanba sar-eu tsawrhaq jawr nae maqngeur nar-aq arlawq, huqbaq maqsaq-ir nanba sar-eu tsawrhaq maqdzawr-a jeq arlawq. Aernar teumirnae maqmr maqsar ni daefdzaq lar-eu smrmuiq aqda maqdzawr-a arlawq. Aernar teumirnae yawqghaq navluf mr-eu shar-eu lafkhoer laedzae-eu lafkhoer nae pov-eu lafkhoer nae daefdzaq lar-eu tsawrhaq taef mae. Aernar teumirnae daefdzaq lar taq-eu deuq ghae khawf, nanqyaq deuq-anr ghaq bif-awr laqkhaq caw tsaer nga arlawq. Aernar teumirnae maqdaefdzaq lar-euq deuq khawfni aqdui ha maeqhu paw le taq-eu deuq aqjox-aer janr nae daefdzaq lar ngaq laer haw-awr, heulof-aer yamr dzaq mae laer, heulof-aer ya can tae-awr heulof-aer ya dzawgeuf mae laer ghaq parbi-eu jeq pyeuf ma arlawq. Khoermirnae maqmr-eu yadzaq aqda maqdzawr arlawq. Maqkhawf gar yadawr-eu smrmuiq maqdaef-a jeq arlawq. Aernar teumirnae yawqghaq navluf laedzae-eu lafkhoer ya can mae de arlawq. Smrmuiq irshaq maqaer, ngar irshaq saqnya laer ghaq taqbaq, nawr smrmuiq ngar laer cawq maqcawq mawf-aer taqghae arlawq. Nar teumirnae yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer ghaq yur yur-aer ghaq bif bif-aer mirtsaq khoertav yawdaef daef davlef arlawq.